Vamos a testar, digo ahí un poquito. Llevo el papá. ¿Se me enterra? Antonio, el Vicent m'enterra o no? Només em cansa Antònia. Només em cansa Emilio. Vols que te la carregueu? Patir tampoc. Que hi ha un barquet, això. Vaya que patir. Thank you.
tenia... L'altre tenia per després de la Tu vols pagar? Baixeu. Mira, que se está montando. Muy bien.